La ciudad amanecía con una niebla espesa que olía a carbón y a pan barato. Los relojes de las fábricas eran más puntuales que el sol. El humo salía por las chimeneas como si alguien hubiera decidido escribirle una carta gris al cielo. Los carruajes dejaban charcos de luz sobre las calles mojadas, y en las esquinas, niños descalzos contaban monedas con dedos que aún no sabían sumar. Nadie tenía prisa por prodigar ternura. Y sin embargo, el día insistía en repetirse. Él caminaba con las manos, dentro de un abrigo demasiado fino para el invierno que no acababa, un obrero más entre miles, con la espalda torcida por el peso del turno nocturno. Se llamaba a sí mismo por el nombre que no importaba a nadie, un nombre común como un clavo. En la fábrica, su oficio era vigilar que las correas no se soltaran y que los engranajes no masticaran dedos. Había aprendido a medir el ruido. Cuando el hierro cantaba de cierta forma, algo iba a romperse. Vivía en una habitación con paredes que sudaban, humedad, junto a otros 2 hombres que soñaban en idiomas distintos. En la mesa, un plato de sopa aguada y un pedazo de pan duro. En el bolsillo, una carta nunca enviada a su madre, que vivía lejos, en un pueblo donde los trenes eran noticia y no costumbre. Cada noche, antes de cerrar los ojos, repetía una promesa sin destinatario. Algún día, un jardín. Ella, en cambio, despertaba en una casa de ventanas altas, donde las cortinas filtraban la ciudad como si fuera un rumor. La servidumbre. Encendía chimeneas y repartía desayunos en bandejas de plata. Su madre practicaba el arte de sonreír sin mostrar los dientes, y su padre leía el periódico con el ceño fruncido como si toda noticia fuera una cuenta por pagar. A ella le habían enseñado a caminar con la espalda recta, a tocar el piano sin parecer que sufría, a decir gracias sin comprometer el alma. En su escritorio, escondido bajo partituras, guardaba otro tipo de música. Recortes de periódicos sobre escuelas nocturnas, cartas de 1901, amigas que se habían casado demasiado pronto, y un pequeño cuaderno donde anotaba frases que le daban calor. A veces se asomaba a la ventana y miraba los techos negros de carbón, imaginando que cada chimenea era un volcán doméstico que podía, un día, negarse a seguir escupiendo humo. El encuentro ocurrió una tarde en la que la niebla se había cansado de sí misma y dejó al sol abrir un agujero. Una carreta perdió el control en una curva húmeda y volcó sacos de harina frente a la fábrica. Él corrió a ayudar sin preguntar quién pagaría la harina. Ella, que había descendido del carruaje para entregar un donativo en una escuela de barrio, se acercó por instinto con las manos desnudas, sin guantes. Ahí se vieron. Un segundo sin adjetivos. Él levantó un saco con la facilidad de quien ha empujado mundos peores. Ella sostuvo la boca rota del costal para que la harina no se hiciera barro. Sus miradas se cruzaron una vez, como quien hace un inventario silencioso. Cansancio, valentía, curiosidad. Antes de que alguien pudiera decir, no corresponde, la harina estaba de vuelta en la carreta. Ella buscó en su bolso un pañuelo. Lo tendió hacia él. Él dudó. Ella insistió con una sonrisa que no pedía recibo. No se dijeron nombres. Él guardó el pañuelo con respeto, no como un objeto, sino como una pequeña promesa de belleza en medio del hollín. Ella volvió al carruaje con el corazón haciendo un ruido nuevo, como si hubiera encontrado una cuerda que no sabía que faltaba. De regreso a Pinorocentos, su casa, la ciudad le pareció menos separada en mapas. De regreso a su cuarto, a él la fábrica le pareció menos invencible. Días más tarde, una manifestación cortó la calle principal. Los obreros portaban carteles escritos a mano, pidiendo turnos menos crueles y salarios que no les quitaran el hambre para dárselo a las máquinas. Ella venía en el carruaje con su madre rumbo a una visita social. El carruaje se detuvo. Entre los rostros, ella lo reconoció, no por la ropa, sino por la forma de mirar. La calle como si estuviera aprendiendo un idioma nuevo. Hubo empujones. Alguien arrojó una botella que no dio en nadie, pero prendió el miedo de todos. El policía elevó la voz. El cochero apretó las riendas. La madre murmuró un «no mires». Ella miró. Él miró. No sonrieron. Un gesto brevísimo, no más que un parpadeo, les recordó que existía un lugar en el mundo donde la cortesía no exigía permisos. El tiempo, que en la ciudad tiene la costumbre de marchar como un ejército, los empujó de vuelta a sus rutinas.
Él afinó el oído para escuchar la salud de las correas. Ella aprendió a distinguir tonos de hipocresía en las visitas de té. Cuando a él se le rompían los dedos de frío, pensaba en el pañuelo cálido como una chimenea portátil. Cuando a ella se le congelaba el alma en una conversación, recordaba la harina derramada y el gesto de él, sin teatralidad, sosteniendo el peso del mundo. Volvieron a cruzarse en un lugar que no pertenecía del todo a ninguno de los dos. Una biblioteca pública, sostenida por donantes ricos y sueños pobres. Él había entrado por primera vez empujado por un compañero que creía en los libros como en vitaminas. Ella iba allí cuando la casa le quedaba estrecha y el piano le parecía una jaula. Coincidieron frente a un estante de periódicos atrasados. ¿Busca algo en especial?, preguntó ella, con el tono de quien agradece poder preguntar. Algo que explique cómo se arregla una correa sin apagar el mundo. Dijo él, medio en broma, medio en serio. Quizá un manual de máquinas. O de personas. Se atrevió ella. Sonrieron, como quien firma un pacto mínimo. No se dieron la mano. En vez de eso, compartieron una mesa. Leer en silencio fue más íntimo que tocarse. La paz no dura en ciudades que viven de los relojes. En una reunión, ella fue presentada a un caballero con apellido de banco y sonrisa entrenada. Se decía que era una buena oportunidad, que traería estabilidad, que el amor viene después. Él hablaba de inversiones como quien recita salmos. Cuando ella mencionó la biblioteca pública, respondió con una mueca. La caridad bien dirigida es buena costumbre. Ella pensó que la costumbre de respirar no requiere permiso, pero no lo dijo en voz alta. El padre de ella aprobó con la cabeza como se aprueban tratados. La madre sonrió con los labios. Esa noche, en su cuarto, ella abrió el cuaderno de frases que calientan y escribió: hay manos que suman y manos que sostienen, no confundir. Al día siguiente, volvió a la biblioteca con una decisión que no conocía palabras: seguir. Los siguientes encuentros fueron discretos. En el mercado de frutas al amanecer, cuando los ricos aún dormían, en los jardines cercanos al río, donde el humo era menor al caer la tarde, en la iglesia vacía entre misa y misa. No planearon nada grandioso. Hablaron de sopa, de libros, de trenes, de cómo una ciudad puede ser a la vez madre y fábrica. A veces, una conversación a tiempo salva más que una herencia. Pero la ciudad también está hecha de ojos. Una criada vio a ella comprar pan sin escolta. Un capataz vio a él guardarse un pañuelo con iniciales bordadas. Las historias, cuando no tienen autor, se escriben solas. Llegaron cartas sin firma a la casa. Cuide la reputación de su hija. En la fábrica, un rumor. Se mezcla con gente que no llegará lejos. Él y ella respondieron a la misma manera, con trabajo. Pero el rumor, como el hollín, se pega donde menos se quiere. Una tarde, un niño se lastimó la mano en la puerta de la fábrica. Él corrió. Improvisó una venda con su camisa. Cargó al pequeño hasta la enfermería. No pidió permiso a ningún reloj. La madre, costurera de ojos cansados, lloró agradecimientos que no cabían en su boca. Ella, esa misma tarde, ayudó a esa misma costurera con hilos y pan. Un gesto que las mujeres dominan desde antes de que existieran los periódicos. La noche trajo advertencias. En la sala, el padre habló sin levantar la voz. No confundas interés por la gente con desorden. La madre repitió la vieja receta. Primero la reputación, luego la felicidad. Ella escuchó cómo se escucha la lluvia desde un techo seguro, sabiendo que a veces también gotea adentro. En los días siguientes los obreros prepararon una nueva marcha. Él no la organizó, pero sabía que a veces el cuerpo dice «basta» sin saber escribirlo. El pretendiente, enterado por amigos que confunden negocios con moral, le comentó al padre: no conviene que su hija sea vista cerca de esa gente. El padre hizo cuentas invisibles. La madre mandó a Minenocino, la modista. La ciudad respiró como respira antes de una tormenta. Se vieron en los jardines al anochecer. La niebla se había olvidado de bajar y la luna se tomó el atrevimiento de opinar. Nos están viendo, dijo él, no como renuncia, sino como dato. Siempre nos ven, respondió ella, pero rara vez nos miran. Hablaron de trenes que parten, de cartas que nunca llegan, de cómo un jardín puede ser una promesa cuando no hay tierra propia. No dijeron, te quiero. Dijeron, sigue, sigo. El pretendiente no era tonto, era eficiente. Mandó a un conocido a seguirlos.
Hizo llegar al padre un sobre con una fotografía borrosa donde dos sombras parecían una sola. El compromiso requiere coherencia, dijo, y la palabra coherencia sonó como un hierro frío. El padre sintió vergüenza ajena y propia. La madre sintió alivio. Ella sintió el filo exacto de una jaula pulida. El capataz de la fábrica, a quien el pretendiente había sabido invitar a copas, difundió que él incitaba a la violencia. Lo he visto hablar con hombres que traen piedras en los bolsillos. Mintió con la seguridad del que cobra a fin de mes. Lo anotaron en un cuaderno de sospechosos. En la biblioteca, el bibliotecario le ofreció un asiento en la mesa del fondo. A veces, leer es también esconderse, dijo. Él sonrió con una gratitud que parecía una plegaria. La manifestación partió una mañana en que el viento no supo de qué lado estar. Los carteles pedían horas humanas para manos humanas. Nadie lanzó una piedra que no venía de ninguno de los suyos. Los policías encontraron su excusa preferida. Él, que había ido para contener, se encontró rodeado. Una mano firme lo sujetó por el brazo. «En nombre del orden», dijo una voz entrenada. Él miró alrededor buscando ojos que lo comprendieran. Encontró los de ella, al otro lado de la calle, detenida por el cochero y por el miedo ajeno. No se acercó. No podía. Un policía levantó la libreta. «Nombre». Él dijo su nombre simple como un clavo. La libreta lo bebió entero. Cuando se lo llevaron, la ciudad siguió ardiendo con su humo doméstico. Ella subió al carruaje con la cara intacta, pero con las manos temblando. Una revolución mínima que no se ve en los periódicos. Esa noche, la casa habló por ella. La madre cerró puertas. El padre cerró cuentas. El pretendiente abrió un futuro de obediencia. Ella abrió el cuaderno y escribió: «Hay cárceles sin barrotes. Yo no sabré vivir en ellas». Y así terminó la primera parte de su historia. Con un hombre inocente en una celda, una mujer libre en el papel y prisionera en el salón, y una ciudad que aún debía aprender a mirar. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El amor en tiempos de humo avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma.
La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El no. Miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra.
La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El amor, en 1900 tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma.
El río traía botellas vacías y promesas rotas. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La niebla bajaba tarde sobre los techos de carbón. Hay chantajes que no quieren dinero, quieren obediencia. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. En la fábrica las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra.
El río traía botellas vacías y promesas rotas. Nadie enciende una lámpara sin lanzar también una sombra. La biblioteca olía a papel viejo y a valentía silenciosa. Las ciudades no creen en milagros, creen en horarios. El río traía botellas vacías y promesas rotas. El amor, en tiempos de humo, avanza por callejones. En la fábrica, las correas murmuraban historias que nadie escribía. El miedo obedece a quien lo nombra con calma.